morning aolep. Jutak im kautiej naan in Anij. Ḷọk Baibōḷ eo ñan Rom 3 jebta. Rom 3. Jen riit. Innām ta, ejeraaṃṃanḷọk ri-Ju ro jān ri-aelōñ ko ke? Ak ewōr ke tokjān ṃwijṃwij? Aet, eḷapḷọk aer jeraaṃṃan ilo men otemjej. Kein kajuon, Anij ear leḷọk naan ko an ñan ri-Ju ro. Eḷaññe jet iaer raar jab tiljek, innām ta? Aer jab tiljek enaaj kōṃṃan bwe Anij en jab tiljek ke? Jab, Anij eṃool. Meñe armej otemjej reriab, āinwōt an jeje ko ba, aṃ wānōk en alikkar ilo naan ko aṃ, kwōn anjọ ñe rej ekajet eok. Ak eḷaññe ad kōṃṃan nana ej kaalikkar ad Anij wānōk, innām ta eo jenaaj ba? Ebōd ke ñe Anij ej kaje kōj? Ij kōnono kiiō āinwōt armej. Jab, otemjab. Eḷaññe Anij ejjab weeppān, ekōjkan an maroñ ekajete laḷ? Ak eḷaññe aō jab ṃool ej kaiboojoj Anij kōn an kaalikkarḷọk ṃool eo an, innām ta unin an naaj liaakeḷọk eō āinwōt ri jerọwiwi? Innām etke jej ba, jen kōṃṃan nana bwe en waḷọk eṃṃan? Eṃool jet armej rej jeklepe eō kōn aer ba bwe iar ba men in. Naaj liaakeḷọk er im ejiṃwe bwe en āindein. Innām ta, kōj ri-Ju jeṃṃanḷọk jān ri-aelōñ ko ke? Jab ñan jidik. Eṃōj aō kwaḷọk bwe ri-Ju ro im ri-aelōñ ko rej jiṃor pād ilo kajoor an jerọwiwi. Āinwōt an jeje ko ba, ejjeḷọk ri-wānōk, ejjeḷọk juon emeḷeḷe, im ejjeḷọk juon ej pukot Anij. Armej ro otemjej raar oktakḷọk jān Anij. Aolepeer rebōd. Ejjeḷọk eṇ ej kōṃṃan eṃṃan, aet ejjeḷọk juon. Lọñiier rej āinwōt juon lōb epeḷḷọk. Riab ko relukkuun nana rej waḷọk jān loer. Naan ko renana āinwōt baijen an serpent rej waḷọk jān tier. Lọñiier reobrak kōn kanejnej ko reddo. Eṃōkaj aer kọkkure im ṃan jabdewōt. Rej likūt jorrāān im eñtaan ko otemjej rej ilọk ieḷọk. Rejaje iaḷ in aenōṃṃan im rej jañin jeḷā mijak Anij. Innām jejeḷā bwe men ko otemjej kien Moses ej ba, rej ñan ro rej pād iuṃwin kien eo, bwe en kabōjrak naan in jekpen ko otemjej an armej, im kōṃṃan bwe aolepen laḷ en pād iuṃwin ekajet an Anij. Kōnke Anij ejjab kowānōk jabdewōt armej kōn an kōṃṃan men ko kien ko ej ba. Eñin jerbal eo an kien eo, bwe en kōjeḷāik armej bwe er ri jerọwiwi. Innām eṃōj kwaḷọk wāween an Anij kowānōk armej iṃaan mejān. Im men in ejjab wawa ioon kien ñan jidik. Kien Moses im kien ri kanaan ro raar kōnnaan kake. Anij ej kowānōk armej kōn aer tōmak ilo Jisōs Kraist. Anij ej kōṃṃan men in ñan aolep ro rej tōmak ilo Kraist. Kōnke ejjeḷọk kalijekḷọk. Armej otemjej raar jerọwiwi im rej pād ettoḷọk jān Anij eo ej ri lọmọọr. Bwe ilo ankilaan wōt, Anij ej letok jouj ilo ejjeḷọk wōṇāān, im kowānōk er otemjej iṃaan mejān kōn Kraist Jisōs, eo ej kaanemkwōj er. Anij ear ajeḷọk Kraist bwe en bōtōktōkin en iaḷ in jeorḷọk jerọwiwi ko an armej kōn aer tōmak ilo e. Anij ear kōṃṃan men in bwe en kaalikkar an wānōk. Ilo iien ko remootḷọk, Anij ear meanwōd im ear jab watōk jerọwiwi ko an armej. Ak kiiō ilo raan kein, ej watōk jerọwiwi ko an armej bwe en kaalikkar an wānōk. Ilo wāween in Anij ej kwaḷọk bwe ewānōk, im bwe ej kowānōk jabdewōt eo ej tōmak ilo Jisōs. Innām ta eo jemaroñ in kōmmejāje kake? Ejjeḷọk. Ta unin? Kōnke jej pokake kien eo ke? Jab. Ak kōnke jej tōmak. Innām jej kile bwe Anij ej kowānōk armej kōn tōmak. Tōmak wōt. Im jab kōn kōṃṃan men ko kien ko ej ba. Ta Anij an ri-Ju ro wōt ke? Ta ejjab barāinwōt an ri-aelōñ ko ke? Aet, ej Anij an ri-aelōñ ko barāinwōt. Anij ej juon wōt, innām enaaj kowānōk ri-Ju ro kōn aer tōmak. Im enaaj barāinwōt kowānōk ri-aelōñ ko kōn aer tōmak. Innām ta, jej joḷọk kien ko an? Jab, ejjab eñin, ak jej rejetak kien eo kōn tōmak in. Hallelujah. Jen kaṃṃoolol Anij eo kōpād ie. O Anij, koṃṃool. Ṃokta jān am itok im kaṃṃoolol Anij, ikōṇaan joḷọk am bōd. Ñe ekar wōr bōd, Irooj, joḷọk am bōd. Irooj, pād ippem. Pād ippān ajri rein lijim, Irooj. Koṃṃool kōn ajri rein lijim. Koṃṃool kōn aṃ kar karuj kōm jān am kar kiki im jajeḷọk jān Irooj. Anij, koṃṃool kōn juon raan eṃṃan, koṃṃool bwe kwaar karuj kōm im bōktok kōm ñan ijin. Give us another opportunity to give you all of your attention, Lord. We just want to thank you for today, Lord. We just want to thank you for the life that you've given us, the breath that you give us each day and every morning, Lord. Thank you for our kids. We thank you for the leadership that you've given us. Thank you for our pastors. Thank you for this generation. We thank you for every leaders, every deacon, and every extension that you've blessed us with. Thank you for the opportunity of being here. Thank you for giving us life, Lord. Thank you for giving us purpose. And thank you for giving us the power to do the things that you called us to do, Lord. And we just want to thank you before we do anything else. Koṃṃool Irooj, we give you glory, we give you, kwōj kautiej eok Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn men kein kwōj kōṃṃani. Koṃṃool Anij kōn men kein. In the name of Jesus. Jen jar kōn ṃadṃōd. Jen reilik, eañ rak bar. Bwe Anij en kōrọọl armej ro an Kings. Aiseia 45 ej ba kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Rein kaki pina koṃ maroñ ke jar ilo ad jar kōn Northwest Arkansas, north, south, east, and west. Hallelujah, Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn aṃ kar bōktok kōm ñan Northwest Arkansas bwe kōmin maroñ in itok kwaḷọk kōnnaan eo aṃ. Kōmij jar kōn aolepen armej rein im rej pād ilo North, rein rej jokwe ilo Lowell, ilo Rogers, Centerton im Bentonville bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām. Letok ñan kōm divine appointment im divine connection. Kōtḷọk aolepen armej rein im rej belong to Kings ilo jibboñōn rainin. Kajjojo generation kwōnaaj kōṃṃan bwe ren itok kautiej eok im kōṃṃan bwe kwōnaaj expose ta ko rej pād ilo būrueir, kōṃṃan bwe ren poub im jab pukot turin mejaṃ. Kōmij jar im lewōj aolepen city kein im claim e ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Letok ñan kōm armej ro im rej belong to Kings ilo jibboñōn rainin. Kōṃṃan bwe kōmin jet example ko renaaj kōṃṃan bwe ren itok ñan lọmọọr. Jabdewōt men ko rej aikuji Irooj, jabdewōt ta ko rej go through, kōṃṃan bwe ren ilọk Irooj, ren lo ankilaaṃ Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren attention ñan ta eo kwōj kōṇaan Irooj, bwe ren jino im serve eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn South, kōmij jar kōn armej rein ilo South. Ri-Ṃajeḷ rein, kajjojo ethnic group, kajjojo ro rej aikuj lọmọọr ilo jibboñōn rainin, kōmij kotak peim ñan South ilo jibboñōn rainin im tōmak eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ilo aṃ pojak in letok ñan kōm aolepen city kein ilo South, ilo Johnson, ilo Weddington, im Fayetteville. Koṃṃool kōn aṃ kōpeḷḷọk kōjām Irooj bwe kōm maroñ in tōpar armej rein im rej jokwe ilo South. Kōmij jar bwe kwōnaaj bōktok generation, bōktok aolepen rein Irooj im rej kōṇaan jerbal ñan eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj jab likjab. Kōmij jar im lewōj team in ilo South bwe kwōnaaj kōjerbal rikaki Tino im aolepen team in an. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo aṃ jab likjab. Kōmij jar Irooj ilo jibboñōn rainin, kotak peim ñan East ilo jibboñōn rainin, kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōjerbal aolepen ri tōl rein ilo Springdale, kōṃṃan bwe kōmin tōpar kajjojo aolepen neighborhood kein kōmij jokwe ie, kajjojo street, armej rein rej jokwe ilo Eastwood, tōre rein ṃōn jar in kwōn kōrọọl er rein im rej belong to Kings, rein im rej tune in ilo live im rej jokwe ilo Springdale im kajjojo jikin kein. Kōmij kotak er ilo jibboñōn rainin im kūr ñan East bwe kwōn give up the harvest. Armej rein bwe ren itok im serve, lo tūrin, lo aiboojoj eo aṃ ilo aṃ kūr er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn West ilo jibboñōn rainin, kotak peim ñan West bwe kwōn jipañ kōm, letok ñan kōm tōmak Irooj bwe jibboñōn rainin kōmin maroñ in tōpar armej rein, kajjojo life group kein rej pād ilo West, kōṃṃan bwe kōmin tōpar family kein. Kōmij jar bwe kwōn revive e West ilo jibboñōn rainin. Kōrọọl armej ro im rej belong to Kings. Kōmij jar ilo jibboñōn rainin im kaṃṃoolol eok kōn rein ilo Northwest Arkansas bwe kwōn kōjerbal team in. Kōṃṃan bwe kōmin tōpar aolepen jukjuk in pād in. Tōpar ri-Ṃajeḷ rein im rej jokwe im kajjojo ethnic group. Kōjerbal ajri rein nejim. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs, koṃṃool. Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ, jerbal 2:1. Ej ba ke ejejjet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Eoon 4 ej ba er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Rikaki Mario, kwōmaroñ ke tōl kōj ilo ad jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok jibboñōn rainin Anij ilo aṃ continue jar ilo Irooj Jisōs. Bwe kwōn lotok kōm. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Rainin kōm pojak in kōṃṃan jọteen in rainin. Anij, kwōnaaj bōktok armej ro aṃ Anij Irooj bwe ren roñjake aolep kōṇaan ñan aer. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj ro aṃ. Kōjeraaṃṃan jān ri-meḷeḷe ko Anij. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin kile Jetōb Kwōjarjar eo aṃ eo me ej kōṇaan kōṃṃan bōktok ilo mour kein am Anij. Irooj, ilo am pād ilo aolep kiiō Anij, Irooj, ilo service kein Anij, kōṃṃan ipeḷaakin laḷ in Anij. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en eṃṃakūt ilo kajjojo armej Anij Irooj Jisōs. Irooj, kōmij lo bwe kwōj kōṇaan kobrak būruōm Anij, kōṃṃan bwe kōmin itok Anij kōn eṃtē. Kōṃṃan bwe būruōm en itok kōn kwōle Anij Irooj im kwōj pojak in teiñ kōm Anij. Irooj, kabuñ eo aṃ rej eṃtē Anij, kwōj pojak in kōṃṃan bwe būruōm Anij en obrak ilo jọteen in rainin. Pād ilo service kein an kōrā Anij Irooj Jisōs. Ilo aer ej itok im roñjake ta eo ej kōnono kōn er Anij, service kein an eṃṃaan, service kein an IG Anij Irooj, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en eṃṃakūt Anij kōn kajoor Anij. Service kein am Anij ilo Jabōt, ilo jibboñ, ilo raelep im ilo jota Anij Irooj. Elōñ ro rej deḷọñtok Anij ilo service kein am. Elōñ ro ko rej rup Anij, elōñ ro ko rej aikuj in kōn Dallas Finance, 30,000 ilo kajjojo allōñ ilo Springdale, 15,000 kajjojo ilo Fayetteville allōñ. 30 monthly ñan FIC, im 50,000 monthly ñan Enid Finance, im goal ko an kajjojo ri-Ṃajeḷ ilo kajjojo extension, barāinwōt finance kein ad kajjojo. Matthew 6:11 ej ba letok ñan kōj rainin. Minister Narinda, kōṃṃan ke tōl kōj ilo ad jar kōn finance. Kōmij kautiej eok Anij ilo jibboñin rainin, koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ, koṃṃool bwe Anij kwōj lo būruon kajjojo family. Irooj Jisōs, jibboñin rainin kōmij kotak lewōj finance in an eklejia kein an Kings. Irooj Jisōs, koṃṃool kōn 3.5 million ilo aṃ kar letok būruon Doctor James Marocco, karijeraṇ, Irooj Jisōs, kajjojo ri-tōl rein. Lewōj amount in Maui ej tōmak kake ilo aṃ jutak ilikier. Irooj Jisōs, im juon wōt im tōmak kōn ta in epojak in bōk jikin. Kōmij jar bwe Anij kwōnaaj bōktok ṃani jān north, south, east im west, kwōnaaj bōktok jiroñ im likao. Kōnono ilo būrueir bwe Anij kōṇaan in en pād ilo er ilo aer kōṇaan itok im lewōj ñan jerbal in. Lewōj kajjojo amount kein im ri-tōl rein aṃ, rikaki rein jinem, jemam rej tōmak kaki, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn kajjojo nōṃba kein, jet nōṃba ko me reḷḷap ilo aṃ kalimjeki. Ak Anij ippaṃ jet nōṃba ko reddik, āinwōt aṃ ba bwe ejjeḷọk men epen ñan eok, kōm maroñ kalimjeke im ba ej kōmij jab maroñe, ak Anij kwōj ba ta eo kōm armej kōmij jab maroñe, kwe Anij kwōmaroñ. Kōmij tōmak kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane ilo aṃ naaj kōṃṃan bwe en maroñ bwe nōṃba kein, Irooj Jisōs, amount kein kwaar letok būruon rikaki rein, Irooj Jisōs, jān kajjojo extension kein an Kings. Irooj, ña ij jar kōn 30,000 ilo Springdale, 50,000 ilo Enid, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe Anij enaaj bwe, enaaj bwe im enaaj bōk jikin nōṃba kein. Irooj, 15,000 in ilo an Fayetteville, tōmak bwe Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. 30,000 ñan FIC bwe en maroñ in diwōjḷọk kajjojo rikaki rein, Irooj Jisōs, bwe en maroñ in erereḷọk naan eo aṃ ilo kajjojo city im state kein. Irooj Jisōs, kōmij jar kōn ṃani bwe Anij kwōnaaj bōktok, kwōnaaj kōṃṃan bwe en wōr ṃani, en bwe ṃani. Irooj Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, lewōj ri-tōl rein, lewōj kajjojo family kein im rej lewōj ñan jerbal in bwe Anij kwōnaaj lelōñḷọk er ilo bar elōñ level ilo aer lewōj ñan jerbal in. Irooj Jisōs, kwōnaaj raise up er, raise er ilo jikin jerbal, kwōnaaj raise up elōñḷọk top giver ilo eklejia kein an Kings. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Irooj Jisōs, kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane ilo aṃ naaj letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt kilen kilen kōjparok jeraaṃṃan kein Anij im kwōj kōjeraaṃṃan kajjojo family. Anij koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jen jar kōn vision in ad. 1,200 campus, worldwide vision. 120,000 attendance. Innām barāinwōt vision in an ri Ṃajeḷ, 500 campuses, innām 30,000 armej. Jen jar kōn vision in ad. Jeban kōnnaan 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rejebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Kōn in Deacon Elijah, kwōmaroñ ke tōl kōj ilo ad jar kōn vision in ad? Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn in rainin. Kōmij kajjujaḷ wōj peim Irooj ñan vision kein ruo. Koṃṃool kōn aṃ kar leḷọk vision kein ñan ioon Doctor Marocco im Pastor Colleen. Wanlaḷtak ñan ioon rikaki rein jinemem jemem Irooj. Kōmij jar Irooj kōn city im state Irooj. Bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj im kwōnaaj kajutak juon tariṇae. Bwe kōmin maroñ in kōṃṃan bwe aet vision kein ruo ren fulfill Irooj. Jibboñōn in rainin ña ij jar im lewōj 120, 1200 Irooj ilo būruōm kajjojo. Jibboñ otemjej kōmij itok im eddo kōn vision kein an rikaki rein jinemem jemem Irooj. Ña ij jar Irooj kōn wōnḷọk bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe aet rein otemjej ren ṃōṇōṇō im jutak kōn aet vision kein ruo. Ij jar ilo jibboñōn in rainin im lewōj 500 campus ko im renaaj campus Irooj im renaaj peḷaak Irooj, renaaj pād ilo peḷaak kein kajjojo Irooj ilo worldwide. Ña ij lewōj 30,000 ri jar Irooj ilo jibboñōn in rainin bwe kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr. Renaaj jet ri jar ro im renaaj kajoor im jutak Irooj, ṃae Irooj iien eo kwōnaaj jepḷaaktok. Ña ij jar im lewōj vision kein ruo bar juon alen ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar im ba koṃṃool wōt, nōbar etaṃ Jisōs. Jen jar kōn Doctor Marocco, Pastor Colin, rikaki rein jinemed im jemed, Pastor Dawson, Pastor Betty Makita, baaṃle kein aer, staff rein aer, im rikaki ro ilo kajjojo extension. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liōkḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Deacon Melda, kwōmaroñ ke itok im jar kōn rikaki rein jinemed im jemed, Doctor Marocco, Pastor Colin, baaṃle in an barāinwōt Pastor Betty, Pastor Dawson. Inaaj bar jar. Irooj, ij Pastor Doctor Serge Marocco, Irooj, Pastor Colin, Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ likūt leadership eo aṃ, Anij. Kaṃṃoolol eok kōn kajoor in leadership in, Irooj, jej lo an Green im an Waimāorur, Irooj, kōmij kajjitōk bwe kwōn oror eḷapḷọk, letok elōñḷọk revelation ilo aerro kōṃṃan in leadership in, Anij. Kwōj kaalikkar kajoor in leadership eo kwōj likūt juon ioon armej ro aṃ, Irooj, ejjeḷọk juon men enaaj kōbōjrak. Kwōj kaalikkar ilo aṃ kar mejit mejān dān eo im kaalikkar bwe leadership eo ejjeḷọk juon enaaj kōbōjrake. Ij Pastor Doctor Marocco, Irooj, im Pastor Colin. Ij Pastor Josh im Pastor Janet, Irooj. Ij Doctor Janelle, Irooj, im Pastor Jamie, Irooj. Ij aolepen family in an, Irooj, kōjparok er ilo jibboñōn in rainin. Ij claim e jouj eo aṃ ioer, Irooj, bwe en wōtlọk āinwōt juon wōt ej sound er, Irooj, bwe en kaṃṃoolol būrueir ilo jibboñōn in rainin, Anij. Kōkāāl aer jetōb im kōkāāl aer kajoor ilo jibboñōn in rainin. Claim e aolepen ajri rein nejier im aolepen ajri rein jibwier ilo jibboñōn in rainin. Kajjitōk kōn kajoor in Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, Irooj, bwe en wōtlọk ioer ilo aer kōṃṃane aolep katakin kein im kadiwōjtok ilo kajjojo iien kwaḷọk ko rej kwaḷọk kake im naan in katakin kein renaaj ukōt būruon armej eo im epen būruon, Irooj, āinwōt dekā enaaj rup im pedakliklik, Anij, kōn kajoor in katakin eo kwōnaaj likūt ilo būrueir, Irooj. Kajjitōk kōn kakajoor, kemour ilo men otemjej, Irooj, oror, pād ilo mour in pālele kein aer, Irooj, relationship kein aer ippān ajri rein nejier, Irooj. Kōṃṃan bwe ajri rein ren ḷoor leadership in rej kōṃṃani, Irooj. Ij wōj er ilo bar juon alen ilo jibboñōn in rainin, ij wōj Pastor Dustin, Irooj, im Pastor Pete ilo jibboñōn in rainin ilo ijo rej pād ie, Irooj. Ij wōj aolepen ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro, Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kajoor in leadership eo kwaar leḷọk ñan Moses. Ejjeḷọk oktak ear wōtlọk laḷtak im jej lo an jibwe im kōṇaan kajoor, Anij. Ejjeḷọk juon enaaj diwōjḷọk kōnke ekajoor ṃakūtkūt in kwaar likūt ilo aer, Anij. Kaṃṃoolol eok kōn aolepen ajri rein nejierro, Irooj, im ajri rein jibwierro. Leḷọk kajoor ilo ānbwinnerro, leḷọk kajoor ilo mour in jetōb kein aerro, Irooj. Oror aolepen Men kein Irooj kōṃṃani jān kapo ko an tepiḷ pād ippāer ilo jibboñōn in rainin Irooj. Kōjeraaṃṃan erro ilo aolep men otemjej Irooj. Ilo finance im aikuj im aolep men otemjej Irooj, aikuji kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo kwōj kaalikkar bwe kwōj Anij in kōjeraaṃṃan im ij claim e kōjeraaṃṃan eo aṃ jān lañ. Ilo etan Jisōs Irooj, ij aje wōj aolep rūkaki rein kajjojo ilo worldwide an ri Ṃajeḷ Irooj im kajjojo ro im rej pād ilo apañ ilo jibboñōn in rainin, ij kajjitōk kōn kabuñ eo aṃ jān lañ, kwōj kaalikkar bwe kwōj Jehovah Jireh, ij claim e ātin etaṃ Jehovah Jireh. En wōtlọk im maroñ im bwe rūkaki rein ren kajoor im bar jutak juon alen im kakōtkōt im jibadekḷọk armej ro rej jebwābwe Irooj, kōpeḷḷọk mejeir, joḷọk lolo kein ilo mejeir Irooj. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk men in kaapañ eo Irooj, kotaḷọk aṃ kajoor ioer Irooj. Claim e kajoor eo aṃ Irooj, peran im laḷe ioer Irooj. Kōṃṃan bwe aolep men otemjej rej kōṃṃani en ajeeded kōn kōttōbalbal ko kwōj leḷọk ilo būrueir Anij. Aje wōj aolep ajri rein nejier im ajri rein jibwier ilo aer jutak likier im āinwōt joor ñan er Irooj. Pād ippāer Irooj, kōṃṃan bwe en ejjeḷọk kapo kab idea ko an tepiḷ ej deḷọñtok ilo kapijuknen kein aer Anij. Aje wōj er ilo jibboñōn in rainin, kōmij claim e kajjojo rūkaki rein ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ekwe ñe ewōr aṃ ministry kwōj serve ak lead, volunteer, assistant, tok im kaalikkar bwe jen jar kake ministry ko kajjojo. Bus ministry, eṃṃaan, ministry an eṃṃaan, an greeter, kōrā ministry, music, media, kitchen, keeper of the house, attendance, usher, King's Kids, bar kajutak King's Youth, elōñ ke bar stewardship ministry. Eṃṃan, jemaroñ ke jar kōn aolepen ministry kein kajjojo, kajjitōk bwe rūkaki Reno en tōl kōj ilo ad jar kōn kajjojo ministry kein. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok jibboñōn in rainin, kōmij jar im aje wōj kajjojo ministry kein. Irooj, ña ij jar ñan ministry in an ajri Irooj Jisōs. Aje wōj Minister Jefferson im kōrā in rūkaki Joe Irooj, aolepen volunteer rein Irooj im leader rein aerro. Anij Jemedwōj, ña ij jar bwe kwōn letok ñan erro mālōtlōt, jeḷāḷọkjeṇ Irooj, ioerro ilo aerro katakin ajri rein Irooj. Anij Jemedwōj, ña ij jar kōn aolep kōttōpar plan kein aerro Irooj ilo iiō in. Irooj, ña ij jar im aje wōj ministry in an youth Irooj. Pād ippān Cal im Dan Irooj Jisōs im aolep leader rein im aolep youth rein. Irooj, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer Irooj. Kōnono ilo būruon kajjojo parent Irooj ilo aer kōrōḷọktok youth rein nejier Irooj. Anij Jemedwōj, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer Irooj. Pād ippān, aje wōj ministry in an kōrā Irooj. Anij Jemedwōj, koṃṃool. Ij jar kōn ministry in jinōm Irooj, president in im aolep opija rein an kōrā Irooj. Koṃṃool, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer Irooj. Letok elōñḷọk kōrā Irooj ilo kajjojo iien service kein. Irooj, ña ij jar im aje wōj ministry in an eṃṃaan, pastor in jemām Irooj, Pastor Yosi, president in Irooj im vice president in im aolep opija rein Irooj. Anij Jemedwōj, ña ij jar kōn call in an eṃṃaan ilo iiō in, 100 eṃṃaan. Anij Jemedwōj, ña ij jar bwe kwōn letok ñan kōm 100 eṃṃaan ilo iiō in. Ña ij jar im aje wōj kajjojo ministry kein Irooj. Aje wōj parking lot, kitchen Irooj. Koṃṃool kōn ministry kein kwaar likūt ioon kajjojo leader rein, head rein, koba assistant rein Irooj. Anij, ña ij jar kōn aolep ministry kein ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Eṃōj ke jar kōn conference? Ekwe ilo ad wōj jutak ijin, jouj jenaaj represent e kajjojo ta kein jej aikuji ilo conference in. Jen tōmak Anij kōn aolep men in aikuj bwe renaaj dedeḷọk. Ro renaaj itok enaaj bwe ñan er. Im aolep ta ko me jej aikuji ilo conference in, jouj jenaaj kotak conference in ad epād iṃaan. Bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj. Kotak ainikien ijo kwōj pād ie. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Lewōj conference in aṃ epād iṃaan. Ña ij jar im ij lewōj rūkaki in jemām, rūkaki in jinōm, im team in aerro Irooj im kajjojo rūkaki, kōrā in rūkaki rein rej jutak likierro Irooj Jisōs. Ilo am reiṃaanḷọk ñan conference in ej pojak im epād iṃaan Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, kōṃṃan bwe en bwe Irooj ñan kajjojo family kein rej itok jān extension kein. Ña ij jar kōn jikin jokwe, ña ij jar kōn transportation, airline ticket Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām Irooj Anij. Ña ij lewōj Irving, Texas Irooj Jisōs. Bwe aolep men ko kōm naaj aikuji Irooj enaaj peḷḷọk ñan kōm ilo conference in. Ña ij lewōj guest speaker rein. ilo aer naaj itok im kōketak kōm. Lewōj conference in an kōrā, an eṃṃaan, an youth, Irooj, im aolepen eklejia kein ilo aer naaj koba ippān doon iien training kein, Irooj Jisōs. Kōmij kotak aolepen wiik in kōm naaj pād ie, Irooj, kōmij jar kōn weather, kōmij jar kōn safety, Irooj Jisōs, lowaan kab nabōjān building in. Irooj, ij lewōj aolep rein renaaj itok. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ ilo am naaj pād ijin, mālōtlōt aolep key leader rein renaaj lead armej rein. Irooj, ña ij jar bwe kwōn letok ñan er idea, Irooj, ñan aer tōltok armej rein. Kōmij jar kōn rein rej drive, Irooj, bwe kwōn kōjparok er ilo aer naaj ettōrtok jān extension kein. Irooj, kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ña ij lewōj budget in bwe en pay off, Irooj Jisōs. Ta kein kōm naaj aikuji, aolep supply, aolep material, ṃōñā kab dān, Irooj, enaaj bwe ñan armej rein. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Jenaaj jar kōn ro rej nañinmej. Ñe elōñ enaaj nañinmej lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Kalikkar ilo juon kakōḷḷe. Ro me rej lelōñḷọk peid im ro rej pād iturier, lewōj peim im jar ippān rein im rej aikuj jar. Jenaaj continue kotak wōt rein ṃōttad im rej pād ilo nañinmej. Ḷaḷḷap in jemān, rikaki in jemed, continue ilo ad wōj kotake. Rikaki Menaje, kōrā in rikaki Nerti, Minister Peje, im ro jet koṃ jeḷā kake er. Ñe elōñ family member raar ba ñan eok, elōñ armej raar ba ñan eok, kotak er ilo jar, request kein an armej rein ilo online, ilo aer kajjitōk kōn rein nukwier. Im jouj jenaaj koba ippān doon im jar. Anij ej Anij in kemour, Anij ej Anij in kake. Jen barāinwōt kotak Diane ilo an naaj deḷọñ ilo hospital ilo Taiji, jen jar bwe en juon wāween eo me Anij enaaj likūt eḷtan pein ioon im ioon ajri in im baaṃle in an. Jen jar. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ij lewōj aolep rein rej nañinmej. Come on, jar ippān rein rej nañinmej ilo jibboñōn in. Kōmij jar im lewōj aolep rein rej nañinmej ilo jibboñōn rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj Anij eo ej Anij in kemour. Im jibboñōn rainin kōmij kūr ñan eok bwe kwōn kemour aolep rein rej nañinmej. Nañinmej in cancer, nañinmej ko me rej pād lowa, Irooj. Ña ij jar bwe kwōn tūṃṃaṇe ilo etan Jisōs. Bōktok kemour im kemour rein rej nañinmej, Irooj Jisōs. Aolep rein rej tune in im elōñ nañinmej ilo ānbwinnier, Irooj, kemour er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōj Anij eo eḷap jān nañinmej. Nañinmej ko kōmij pād kaki, kōmij jar. Lewōj Minister Peje, Irooj, bwe kwōn continue bōktok kemour ilo ānbwinnin. Letok kajoor ilo ānbwinnin, Irooj Jisōs. Kiiō ña ij jar im lewōj Diane, Irooj Jisōs. Ilo iien in enaaj ilọk ñan hospital, ña ij jar kōn cover eo aṃ bwe en itok ioon im ioon niñniñ in nejierro, Irooj Jisōs. O Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Kwe Anij, o kwaar kemour eō, Irooj aō ri kemour, letok aṃ naan in kōmour eō, kwe Irooj aō ri. Ñe kwōj tōmak Anij, lelōñḷọk peim, kwe aō Anij. O Jisōs, bōktok kemour. Kwe Irooj aō ri kemour, letok aṃ naan in kōmour eō, kwe Irooj aō ri kemour. You are my God. Jesus. Aolep rein rej tune in im elōñ nañinmej, ña ij jar bwe kwōn kemour er. You says your word. and heal my disease. You are the Lord, my healer. Edeṇ ippān doon, you are my God. You are the Lord. You sent your word and healed my disease. You are the Lord. Jibwe pein armej ṇe itōnōṃ, kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj enaaj koba ippān doon. Ij kajjitōk ippān minister tata bwe en itok im tōl kōj jar kōn aolep aikuj kein ad. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in aikuj kein ad. Jar kōn aolep men in aikuj kein ad ilo jibboñōn in rainin, ilo ad wōj rally ippān doon. Jisōs, kōmij kotak aolep kajjojo aikuj kein im kōm rej pād ilo būruon armej rein aṃ ilo jibboñōn in rainin, rein raar kwaḷọk jān būrueir Irooj Jisōs, rein raar jab kwaḷọk ak Anij kwōj reitok jān tūroon eo aṃ im lo bōro kein kajjojo. Ña ij jar kōn bwe kwe Anij kwōn continue ilo aṃ kotak aolep armej rein ilo jibboñōn in rainin. Aikuj kein aer bwe Anij kwōn jouj im kake, kake ñan er Irooj Jisōs, rein rej pād ilo aikuj Irooj Jisōs, jabdewōt ta ko me kōm armej kōmij aikuj ilo mour. Anij kwōn jouj im kōṃṃan bwe ren maroñ in lo kajjojo aikuj kein Irooj Jisōs, lewōj family in ilo tuanmiiñ, ilo